Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ine ndikulandireni mama wauno. Ndikufotokozera ndikanapempha kwa Mulungu kuti ndifotokozere momveka bwino, kuti chifotokozero changachi chikhalire thandizo wina aliyense, kuti tikazidziwe mphamvu za Mulungu ndi kusiyana kwa mphamvu za dziko lapansi. Nanga kuseri kwa mayiko amalamulira kondani? Kufotokozaku kukubwereza yankho kapena funso limene m'bale wina adafunsa kuti chifukwa chani brother Twaibu mumaoneka kuti simugwirizana ndi maboma a dziko lapansi, ndale mumayichotsa, komatu ine ndimadziwa kuti maudindo a dziko lapansiwa amasankha ndi Mulungu. Ndiye chinthu choti Mulungu achisankha nkuchika pa mpando, inuyo mmadana nacho bwanji? Ndiye funso limene adafunsayi ankafunsa ndithu ndi Chingerezi chomwe angakhale tangi yake inkamveka kuti akuluwo ndasukulu zabwino, koma ankanena kuti amapembeza seventh day. Ankanenanso kuti angobwera kumene kuchokera ku Russia kumene amakagwira ntchito, ndikuti nchasukulu ndithu chidafunsafunso limene. Now, kuyankha kwangako kwa lero ndimafuna kuti ndisiyanitse ngati nkotheka kukuoneserani mphamvu za dziko lapansi ndi mphamvu za Mulungu, kusiyana pakati pa boma la Mulungu ndi boma la dziko lapansi. Ku boma la Mulungu pa Exodo chapter number 20 amaletsa kupembeza mafano, musazilambire izo kapena kuzigwadira izo. Pamene mphamvu za dziko lapansi zimalola ndi kulimbikitsa kugwadira Satana ndi kulambira zochitika za dziko lapansi. Tsono ndili ndi chikayiko kwambiri ineyo, kuyankha kwanga koyamba ndili nchikayiko kwambiri kuti maboma a dziko lapansi amene amachitidwa influence ndi Satana ndiyerekezi, kuti Mulungu akhoza kutenga munthu kuchipani chake chakumwamba nkukamuyika kuti akatsogolere chipani chimene hedi wa chipanicho ndi Lucifer. Ndimakayika kwambiri, mundimvesese makosana, ndimakayika kwambiri kuti chipani chokwa Mulungu chingasankhe munthu nkukamuyika ku chipani cha Lucifer nkunena kuti khala pa mpando. Bible lidanena kuti kodi kuphatikizika kwake nchani pakati pa kachisi wa Mulungu ndi kachisi wa mafano. Izizi nzolekana ndithu, ndipo this is the message of separation. There is no salvation without separation. Let me repeat once again. There is no salvation without separation. So pano the separation of power ndi imene ifeyo imativuta. Ndiye timangonena kuti mavesi ena akunena kuti asogolera dziko lapansi mwalemekeze ndiye timayikamo zinthu ngati zimene zozo, koma without the mopanda kumvesesa kokwanira bwino. Ndiye kumakati panga kumaona ngati kuti maulamuliro wa dziko lapansili amasankhidwa ndi Mulungu. Koma ndinene pano ngati inuyo mumamvomera kuti Mulungu ndi wanu, ndikutengereni dziko la India limene lili ndi milungu 360 India yekha. Ndiye kumene koko afuna kusankha prime minister, ndiye Mulungu akatenge prime minister akubweresereni ku India. Ndiye ku India yako kumene kuli milungu yokwanira yonse imene imasogozedwa ku India yako, milungu imene imasogozedwa ndi Shiva komanso Krishna, amene wande ni mother god a dziko la India nda amene wawa. Kodi mukumva mpingo wa Mulungu? Ndipo vuta kwambiri kuti Mulungu akhoza kulola kusankha president akamuyike kuti adzikasamala ndi kuyang'anira milungu ya ku India, mafano a ku India.
ulamuliro wa ku India umayenda limodzi ndi kulemekeza chikhalidwe. Sono tadikirani ndikuwuzeni chinthu china nsanapite pa mfundo yofunikirayo. Timamva mawu akuti superpower, ndiye timaona kuti tikanena kuti superpower timakhala kuti tikunena chani. Ndiye mumve pano, superpower mumasankha dziko limene likupanga dominate military, economic, mbulangete stroke mumayika mawu akuti GBT amati GDP kani akhala mphamvu kuzimenezo. GDP yo mwafunsanya matophunzira bwino akuwuzani kuti ndi chani. So mumve pano, akhalenso amphamvu ku technology komanso kacha zimene zikapase mphamvu zokuti akakhale ma superpower. As I'm talking, America ndi amphamvu ku military, ndi amphamvu ku economic, ndi amphamvu ku technology, ndi amphamvu ku kacha. Zimene zimakayipanga America kukhala superpower. Ndili ndi funso, kodi akanena kuti dzikolo ndi la mphamvu ku military, Mulungu ali mkati mwa military a dziko lapansi? Mukanena kuti dzikolo ndi la mphamvu ku economic komanso ku technology, kuphatikizapo kacha, mungoitenga kacha imene ndi chini mwa chinthu nambala 4 chimene chimalipanga boma la America kukhala superpower. Kacha chikhalidwe cha dziko la America. Kodi mukacha muli milungu ingati ya ku America? Mukapeza kuti mulachina hip hop, mmene muli milungu yolekanalekana zikhalidwe zosiyana-siyana zimene zimapanga kacha ya ku America. Mukapeza kuti kachazi zikuchokera ku milungu ya mafano. Kodi Mulungu angalole kuti akantenge president, akantenge munthu kuntenga ku zinthu za Mulungu akakhale osamalira za kacha? Nganizi ndizosausa kwambiri. Koma ineyo mundilole mpingo kuti kusiyanitsa kwanga kumene ndimasiyanitsa pakati pa maboma a dziko lapansi ndi maboma amene akwa Mulungu, kapena kuti boma la dziko lapansi ndi boma la Mulungu, kusiyanitsa kwanga sikumangochokera mu udani kumene ulipo ayi, koma kumachokera kuchozama chimene ineyo ndikuchidziwa, chimenenso ndinachiona mu zaka 17 zimene ndinkapembeza Satana ndiyerekeze. Ndiye mukhale pompo mumve kuti naonanji maiko onse a dziko lapansi amayenda ku zigawo ziwiri. Chigawo choyamba ndi chimene ndikuchitchachi kuti mumaona military, economic, mumaona technology ndi kacha. Mukapita ku America mukapeza amakupasani mawu akuti United States of America, ndipo president kumeneko ndi Donald Trump. Koma kuseli kwa dziko limeneli, kuseli kwa America, kuli amene amasunga dziko la America, ndiye kuli milungu yolekanalekana imene kodi ndikwanisa kuitchula yonse malingana ndi maiko awo. Dziko la America lili ndi mulungu wawo amene amamutcha kuti Bengidi, the Bengidi god. Bengidi ndi ndani? Munaona chifano chija amachiyika munthu atakweza dzanja lina kumwamba, statue ndikuzunguzapo ngati dzuwa choncho pamwamba, akananyamula chani kumwambako, nkachipeza chithunzi ndipeze pa internet ndilowepo kanthawi kena kuti ndikutumizireni chimene chocho chimapezeka. Ndiye kuti access yopezera chithunzi chimenecho ndigwirisa ntchito internet kuti muchione kuti ndi chani chinaumbidwa ndi fano. Bible likuti Exodus chapter number 20 amanena kuti verse number 3, musakhale nayo milungu ina koma ine ndekha. Usazipangire iwe wekha fano kapena chifanizo chilichonse cha zinthu za mmwamba, za kuthambo, komanso kapena za dziko lapansi, kapena madzi, kapena pansi pa dziko. Awawa ni malamulo achipani cha Mulungu kuti munthu sakuyenera kukhala ndi fano kapena kuzipangira chilichonse. Now America inazipangira fanolo, bendinga. Now that bendinga, ndigwisa ntchito
chichewa chimene chizungu chinenero dzina limene ndikulidziwa, koma pali mayina ena amene angadziwike naye fano limene lili. Now kodi mulungu angamusankhe president ku dziko la Amerikalo? Mulungu angakatenge mtsogoleri wa zinthu za mulungu nkukamuyika kuti adzikayang'anira boma limene mulungu wawo ndi fano limene aliyimikalo? Mpovuta kwambiri, sizingatheke. Musachoke, mukhale pomwepo. Kuchokera m'mikumano imene takhala tikukumana, timadziwa ineyo kuti maboma ali ndi maonekedwe a nkhope ziwiri. Nkhope yoyamba ndi imeneyi yoti angakupaseni mtsogoleri, Russia itha kukupasani Vladimir Putin, Malawi ikhoza kukupasani Peter Mutharika, ingakupaseni Bakiri. Koma kuseri kwa atsogoleri amenewa kuli milungu yawo. Nde ineyo nkaudio kanga kanthawi yochepaka ndimafuna ndikupaseni chithunzi chokwanira bwino cha mmene maiko amayendera komanso mmene mafano a maikomu amakhalira. Mwachitsanzo, tili ndi utsogoleri umene uli ku maiko a dziko lonse lapansi, umene inu ndine tonse timaudziwa. Umayang'aniridwa ndi chuma, umachitidwa dominate ndi military komanso technology, ngakhalenso kacha zimene zimakalipanga boma lija kumanga maofesi ndi kuyendesa system ya boma limene inu ndine timaliona lija. Koma behind boma lililonse limakhala ndi mayi wawo amene amayang'anira. Ndiye kuti ngati muli mikumano yokumana ndi otsogolera dziko kuti muli ku chipembedzo cha Satana, muyenera kudziwa kuti mukakumana ndi mapresidenti a dziko lapansi ndi atsogoleri, komanso mumayenera kukhala ndi nthawi yokumana ndi kapena kumayenera kukhalanso mkumano wa milungu ija imene imayang'anira maiko aja. Ndiye mukhale pomwepo kuti iniyo muthe kumvesesa chinthu ichi kuti chimveke bwino. Ndibwere nanu apa. Mulungu dalitsani Malawi, Malawi. Ndibwerezenso, timanena kuti Mulungu dalitsani Malawi ndi mayi Malawi. Ineyo mpaka tsiku limene Malawi azandziwe mayi Malawi ndi ndani. Kodi mayi Malawi ndi ndani? Pamenepa ndikuti tsopano muyamba kundimva, mumveka bwino mu audio yangayi, komanso muchipezeno chifukwa chimene ndimanenera kuti za mulungu ndi zina sizingatheke kuti mulungu akhoza kusankha mtsogoleri ku zinthu za mulungu kukamuyika akatsogolere zinthu za dziko lapansi, chifukwa maboma a dziko lapansi amayang'aniridwa ndi Satana ndiyerekezi. Malemba amatiuza zimenezi, komanso buku la Efeso limatipasanso chithunzithunzi cha mphamvu za dziko lapansi mmene zimayendera. Pamene ineyo lero ndikukuuza ndi zimenezi, ndikukupasaniso chithunzithunzi cha maiko a dziko lapansi, maiko awa kuti kodi maiko amenewa amayenda bwanji. Ndi pamene tapeza kuti maiko amenewa mali mayendedwe ake ena ake apaderadera amene tikunena kuti limayendetsedwa ndi chuma, military, technology komanso kacha. Pamene zakumwamba timayendera malamulo a mulungu zathera pamenepa. Tsono nkhani zosausa zotere zingayambe kubweresa mapokoso pakati pa opembeza mulunguwa ngati kutakhala kuti ife sitinafikire muyezo ozindikira chimene chilipo. Mulungu dalitsani Malawi ndi mayi Malawi. Kodi mumamudziwa mayi Malawi ndani? Pakuti nyimboyi mmene ankapeka sauka inakubwereserani mitundu iwiri ya milungu. Anakupasani mulungu dalitsani, ndekenako akunena kuti tilinso ndi mayi Malawi.
Ndi inuyo simungaimvese nyimboyi kapena simungandziwe mayi Malawi antilo munthu wina amene akudziwa zinsinsi zakuseli kwa mayiko a dziko lapansi angakuululireni. Ine ndinazindikira kuti Malawi sali payekha, Malawi ali ndi mayi wake. Ndipo mwina inuyo lero mu audio yi mudziwe kuti Malawi sali payekha, Malawi ali ndi mayi wake. Misonkhano yonse ya chipembedzo cha Satana imene timakakumana ndi mamayi amayiko, Malawi amatumiza ku mayi wawo kumenekoko ndipo amakakhalako. Mkati mwa maulendomu mwakhala mukuchitika ma LCD amene mamayi amayiko akhala kumakumana. Dzanali mamayi amayiko anakumana ndipo Malawi inatumiza ku mayi wawo kumenekoko. Now kuchokera mu amayi amayikowa ndimafuna mungodziwa kuti mukapita ku India mayi wawo ndi Shiva kapena Krishna, koma ku Egypt mayi wawo ndi Anubis, ku Greece mayi wawo ndi Zeus, ku Irani mayi wawo ndi Allah, ku Israeli mayi wawo ndi Dojali. Sakumva munthu kutereko. Ino mukamuona Israeli mumamuganizira kuti ndi dziko basi la anthu a Mulungu, koma Israeli ali ndi mayi wawo. Akamapangisa msonkhano wa mamayi amayiko, Israeli amatumiza ko Dojali. Dzanali anatumiza ko Dojali amene ndi mayi Israeli. Inuyo mumati ndi mayi Malawi, amene yuyu mayi Malawi amene yutu ndi amene wakupanikizani. That mayi Malawi ndi amene amachita inherit the Chichiri Independent Act. Ndi mayi Malawi. Sakumva munthu mpaka tsiku limene dziko lili lidzafune kumva akadzabwera mtsogoleri. Mpaka dziko ili lidzafune kumva za anthu osaphunzira ngati ife kuzindikira zinthu ngati izi zidzathandiza kumasulako zina mwa zinthu zimene zikuyendabe pa ukapolo. Mayi Malawi wagwira ukapolo anthu ambiri, ngakhala akapita ku mayiko akunja yofiru kuti munthu uyuyu ndi mayi Malawi, anabadwa kuchokera kwa mayi Malawi. Mayi Malawi ndi ndani? Mayi Malawi ndi mzimu imene ndi mizimu imene imakhala kuseli kwa mayiko, imene imayendesa. Satana akamalamulira, akamanyadira, amadziwa kuti dziko lililonse analipasa mayi wawo amene analibereka, ndipo malingana ndi mayiyo dziko lonse limakhala kulingana ndi mmene mayiyo analiberekera. Sakumva munthu. Ndi Israeli mulungu wawo ndi Dojali. Iniyo mukudziwa bwino kuti Dojali ndi ndani. Dojali ndi mulungu amene amanena kuti it's a river of blood. Kutanthauza kwa Dojali river of blood, mtsinje wa magazi, umatanthauza kuti Dojali. Mwaona magazi zaka zonse zimene niyo makhala mukubadwa nkumaonerera akuyenda m'misewu ya Israeli. Mwaona magazi akuyenda ku Palestina, mwaona magazi akuyenda malo olekanalekana amene amakhesa magazi amene aja si mulungu, ndi Dojali. Koma inu mumaona Israeli payekha. Now mikumano imene ife timapanga ku chipembedzo cha Satana tili kumeneko timakumana ndachi na Dojaliwa, ndikumauzana zimene ziti zichitike. Titatuluka kale dzanali timaonera LCD ana Dojaliwa anali pomwepo. Kunali mulungu wa ku Germany amangomutcha kuti mani and so, anali kumeneko analankhula zinthu za chipongwe. Mani and so ku Ukraine kunatuluka Savalogo analankhulaso zinthu za chipongwe. Amene anakhuza mchere wa dziko lapansi, ndi anayima ndi kufotokozera za mchere wa dziko lapansi. Mulungu wa ku Ukraine anakhuza kwambiri ephedrine, anakhuza kwambiri geni fertilizer, anakhuza kwambiri chemicals azipangizo za ulimi za dziko lapansi, mankhwala akulimi anatchula mu LCD imeneyo. Kuli zinthu kunjaku abale, koma nanga zonse sitingakwanise kuti ndizizifotokoza pokhala kuti munthu une ndi munthu, ndipo zikachuluka sizimadyeka. Koma tamverani, Canada ili ndinda Tew Justice amene amamutcha kuti the Thames Justice, anabweranso pa msonkhano wa dzana ku LCD.
amene itu ndi milungu yolekana-lekana. Inachita chidwi kwambiri kupeza kuti ku South Africa anabweretsa Mother South Africa. Mother South Africa ku South Africa amamutcha kuti Oya. Mukuziwa zimene zanyamata inu muli kuchoni kuti kumene koko Mother South Africa ndi Oya. Amene mukamawerenga ndi kuwerenga ndi kuphunzira ndondomeko za dziko lonse la South Africa mukapeza kuti amene amapanga dominate ndi kulamula dziko lija si president alipo uja koma amalamulidwa ndi Oya. Ndi Oya ndi ndani? Ndi milungu yokhala ndi mayina atatu imene ndi Trinity. Oyi ndi mulungu payekha, Waiyo ndi mulungu payekha, ndi mulungu payekha. Ndi amenewa anapasirana mayina atatuwa ndi kusogozapo mmodzi, ndi akansogoza mmodziyo amakayima kumeneko ndi kukatchedwa kuti Oya. Ni nkhani zosausa. Ndi Oya ndi wakudya madalitso a anthu. Oya alibe masewera. Amatha kumugwiritsa ntchito munthu Oya ndi kumusiya empty. Oya alibe masewera. Amatha kumupanga munthu kukhala kapolo. Oya amampanga munthu mwansanga kukhutira ndi pamene alipo ndi kumaona kuti ndinafika ndipo ndipanga zapomwepa. Ndi Oya. Kotero kuti ampira amene ali ku South Africa ngakhala ini yake ndi wopita chifukwa choti akapeza mayi Oya, mwini wake wa dziko ndi Oya. Oyayi amene ndiye mayi wa dziko limeneli. Mulungu dalitsani Malawi ndi mayi Malawi. Anyamata amene muli ku university, anyamata amene muli ndi ma PhD, muli ku sukulu zolekana-lekana, munatani osamfotokozera mayi Malawi. Nanga ino atsogoleri mukumudziwa kodi mayi Malawi? Mpaka pamene titandziwa mayi Malawi ndi pamene tingamasuke ndi kuzindikira ndondomeko za mmene maiko amayendera, komanso chidzakhala chifukwa chimene tsopano muzidzakhala nane limodzi kuti you cannot vote for a president because akuchokera kwa mulungu. Ndikukanena kuti aya chifukwa choti akuchokera ku chalichi nkukanena kuti aya watipasa ndi mulungu. Ayi, mulungu sangapereke, sangantenge munthu ku chalichi ndikumpitisa kundale. Zimene zonse zingatheke. Chija tinapanga chija kwa chakwera. Zimenezo ndi bodza la nkunkhunidza la wanthu. Mulungu sangantenge munthu pa mapemphero kumpitisa uko unless mutanena kuti amene amapanga osu ndi kuti sanali mapemphero. Mpingo ndi sanali mapemphero. Chalichi cha mapemphero acho ndi si chalichi. Ndoti mulungu akhoza kulola kuti chalichi ichi candidate apite uko. Koma zinthu za dziko lapansi mundimvesese amayenera kuti munthu yo agwe pachifuniro cha mulungu ndi akapange nawo ndale. Ndiye kuti chinthu choyambirira chimene anachita brother Chakwera ndi kugwa kayenza njala mulungu kenako nkumapita kundale. Sono anthu kuti munene kuti wantenga ndi mulungu kukamuyika yapa, ndinene mosabisa pano mulungu sangantenge candidate wakuchiyero kukamuyika kukakhala candidate wakuchidetso. That cannot happen. Kumene kundi kumphatikiza mulungu wanga tikanganapo apa. Ngani ikoza kathera kumpanda kuti mulungu akoza kutenga candidate wachiyero ndi kukamuuza kuti akakhale pa mpando wachidetso. Zosatheka. Zivute zitani ana mulungu mmene alili maboundaries amene tuli nawowa. Ndi zosatheka president wa dziko la Malawi kukakhala president wa Mozambique. Ayi, a Mozambique anavota wawo Philippe Nyusi kani ndani ali pa mpandopo. Inunso kuno mulindi wanu Bingu ujeni Peter ali pa mpandopo. Sizingatheke MP wakuno kukakhala MP wa South Africa. Zosatheka. Alina ma MP awo. So pano inu kuti muzizinamiza kuti ayi amasankha ndi mulungu. Mulungu angatenge MP wakuchiyero, MP woyang'anira malamulo 10, angatenga amene yakayang'anira malamulo aku parliament adziko la Malawi. Mmene malamulo aku parliament mo amavomereza kuti munthu akhoza kukwatira ndi nzachi ndi gender chakuti. Zingatheke. Kuli ma mother countries amene amayang'anira maikowa ndi milungu yawo ndi mayina awo. So South Africa mulungu wawo ndi Oya. Koma mukapita ku New Zealand mukapeza kumeneko kuli Tane God ndiye Mother Canada. Sakumva munthu. France Mother Canada wawo ndi Tembenus.
The tembenuzi ndi mother god wa dziko limene lili. Ndikhulupirira kuti inu mukatimvesera ndi chidwi pa nkhani imeneyi iyamba kukutsegulani m'maso, koma chimene chikutseguleni m'maso kwambiri nachi: Mulungu udalitsani Malawi ndi mayi Malawi mpaka pamene muzamudziwe mayi ndi ndani. Mayi ameneyi mmene ankabwera Kamuzu anampeza, ndipo mmene ankabwera naye mayi Malawi ameneyi anabwera naye ndi simbo ya Gimalaina God. Kutereku Amalawi mukamanena kuti Mother Malawi, ngakhale dzana kwero city mulungu amene anapita kukayimira dziko la Malawi amamutcha kuti Gimalaina. Ndiye kuti ndikubweresa yankho kapena kutambasula momveka bwino muchipeze sopano lero, chifukwa chimene Malawi padimaki iliyonse ya dziko la Malawi kumpoto mpaka na kusanje mpaka na kumpoto mumakapezerapo pali Malaina amene uja ndi Gimalaina, mother god wa dziko la Malawi. Sakumva munthu. Ngati mukupita ku chipembedzo cha Satana ndiye mukukasonkhanisa azimayi amayiko achayinya cha dziko lapansi kuseli kwa mapresident amene madzi wacha. Ndiye kuti mumayikako milungu imene imayang'anira mayiko aja kuseli, ndipo imasonkhana chifukwa ndi ma idols ndi mafano zimene zimachita influence makhalidwe machitidwe a dzikomo, kuti pomwepa pa Tanzania anthu azisangalala, pa Malawi muzivutika. Pomwepa pa Mozambique anthu azikumba miyala ya tengo wapatali nkumathandiza dzikolo nkumatukuka, pa Malawi pomwepa nkumalephera. Zimenezi nzo mtundu wanji mumakhala kuti anthu muli m'manja mwa mayi amene. Now ndizotheka kuti anthu ambiri mpiri sitidziwa mayi wathu amene timamutcha uja kuti ndi mayi Malawi. Nkhaniyi akadakhalako m'malemu Kamuzu akadandiyitana kusanjika, ukandiletsa kapena kukandilimbikitsa kuti ndifotokoze momveka bwino. Chinali chinsinsi cha mulungu amene ndi mother Malawi. Chinachitika nchani? Kamuzu anali mbungwe la Knights of Malta, ndi manena nkhani imene. Now kukhala membala ku Knights of Malta, ku Knights of Malta mulungu wawo amamutcha kuti Gimalaina God. Ndi Gimalaina God ndi mulungu amene amapembezedwa kudzera mitengo ya Malaina kuchokera ku Cambodia, anaenda kukafika ku Germany, anaenda kukafika ku Norway, ndi anafika ku Netherlands. Ndipo konse kumene kumapita mitengo imeneyi akapita kukapangisapo nsonkhano kapena mkumano ankadzalapo mtengo wa Malaina. Ndi mtengo wa Malainawu ankaulemekeza chifukwa cha maproperties amene ali mu mtengo wa Malaina. Maproperties amene ali mu mtengo wa Malaina nawa: mu properties yoyambirira imachoka ku maluwa a Malaina. Properties number 2 imachoka ku zibalobalo za Malaina. Properties number 3 imachoka ku mtengo wa Malaina. Akadai tana mama ngokalamba mama kazamira akana kufotokozera ni bwino mmene zinkakhalira kusanjika, koma mwina ndisakutengereni kutali ndikutumizirani mpando umene Kamuzu ankakhalira opangidwa ndi mtengo wa Malaina. Mukakhala ku Knights of Malta mulungu wanu amakhala Gimalaina God. Musayiwale kuti Malainawa dzina la Chingerezi ndi Gimalaina, amayikako G ndi ali dzina lina, koma dzina loyambirira ndi Gimalaina. Ndi atabwera kuno Kamuzu
anachosako G nkuika chichewa kapena linachosatoka nkuika chichewa nkungosala kuti malayina. Koma sopano ine ndimafuna ndikuwuzeni kuti kuli mulungu amene amatchedwa kuti Jimalayina God, amene simbo yake ndi mtengo wa malayina. Nanena kuti mukhale pomwepo chifukwa ndikhalanso ndikupereka yankho limene anthu mudandifunsa modiyo ina kuti munanena za madimaki kuti mumapezeka mitengo ya malayina ndi simuna masule, ndetsopano ndikutambasula momvekako pang'ono kwa inu amene mukumvera. Takhala ndi pomwepo mu mphindi 30 izizi ndikufotokozane ndi Twaibu Ahmadu Hamid Ali. Tamverani. Jimalayina God mukapita ku Knights of Malta ndi chikakamizo kupanga mpando umene mpando ankawutcha kuti Lion Chair. Mukapanga mpando wa malayina m'manyumba achifumu ayiwo amene amatuluka ku bungwe la Knights of Malta amayenera kukhala pa mpando wachifumu opangidwa ndi malayina, chifukwa kuli mpando umene umatchedwa kuti Lion King Chair. Ndi ngati akunena kuti za Lion King Chair, mukapita ku bungwe limene lila Knights of Malta ndi kuti mtengowo zivute zitani umayenera kuti mpandowo upangidwire mtengo wa malayina. Ndi kuti ngati mungapite ku nyumba yakale ya mtsogoleri wathu amene anapuma, munakapezako kunali mipando pafupi 6. Koma mipando yonseyi panali mpando umodzi umene amakhalira mkuluyi kuti adatenga popita posamuka kukamukujeni kusamukira kumudi sindikudziwa kuti adausiya kuti abakiri mudakaupeza Jimalayina mudakaupeza kodi munakayipeza Lion King Chair sindikudziwa. Koma ine ndili ndi chithunzi cha mpando umenewo ndikupatsani chifukwa zimenezi zimapezeka mu ndondomeko yakayendetsedwe kama boma atsogoleri amene analamulira kwa maiko, koma nkukhala kwa mamembala a Knights of Malta amapembeza kwambiri Jimalayina God. Chimenechi ndi chifukwa chakuti kamuzu mmene amabwera kuno ku Malawi anali akuchokera ku mulungu ompembeza otchedwa Jimalayina God. Ndiye podzakhala iyeyi mfumu kunoko anapanga mpando wa malayina kuchokera ku mtengo. Number 2, zipaso zake mukapita ku misonkhano ku migonero ya chipembedzo cha Knights of Malta amafinya madzi ochokera m'malayina amene amakaoneka ngati magazi pang'ono, amafirira ngati timagazi tosukuluka. Vinyoyo akamfinya kuchokera ku malayina amamwedwa, ndipo akamamwa amenemu ankaphatikizamo ndi kuyika kena kamene ankakatcha kuti red projector. Sindikudziwa kuti kameneko konga katanthauzira kuti nchani, koma ameneyi ndi chemical amene amati akamuthiranso mmene mumu ankapangitsa kuti chipaso chicha chikamwedwa chikhale ngati mwamwamowa, ngati mwamwa kawaini, china chake chasungunuka mmutumu mukuweruza bwino. Ndi ankalawitsa okhala pa mpando amubungwe la Knights of Malta kapena iwowo akakakhala mabwana kwina kwake m'mipando yawo, ankayesesa kuti asanalankhule, asanalamule, asanapange kanthu alaweko kamene kaka kuti kachite wekeni nzeru zawo. Pamenepa ndiye kuti mwapeza kuti Jimalayina anali chipaso cha malayina chimene achinkamwedwa. Kamuzu akuziwa bwino nkhani imene pepani kuti timalankhula za munthu woti adachoka ndi zilibe umboni, zilibe evidence, mwinanso nzongo kutengera pabwalo chifukwa ndi munthu woti anali m'manja mwa anthu ena. Ajayi aka munthu uyi sangakonde kuti uzingontchula akhoza kukutengera ku khoti. Komabe ineyo mundilole kuti ningokufotokozerani zina zimene ngakhala abale yake sankadziwa. Koma nkhani imeneyi mzimayi amene ankakhala ndi mzibambo ameneyi
angathe kuthirira umboni kapena lerolo m'maso mwake mukhoza kuyera kuti ndinkaonadi kuti panali mahebo ochokera ku masamba amalayina amene amagwiritsidwa ntchito ngati kuthira mtiyi komanso kukhukhuzira ku mapazi kwa munthu wochikulire. Zonsezi zinkachokera ku mtengo wa malayina. Namba 2, mudziwe kuti Kamuzu Lichowa analitenga kwa Mzee Jomo Kenyatta. Osayiwala kuti Jomo Kenyatta ndi amene anali Treasurer General ku teremu yomalizira ya moyo wake, ndi teremu yomalizira ya president wake, ndi teremu yosiriziranso imene anakakhala ndindo Treasurer General wa bungwe la Knights of Malta. Choncho anali amodzi, Kwame Nkrumah anali amodzi, ndi matsogoleri amenewa amapembeza Jimalayina. Ndi chifukwa chake malichowa onse akamuzu mukagwira ndi opepuka kwambiri, chifukwa mtengo wa malayina umapepuka. Handulo ija amapangira mtengo wa malayina. Handulo ya lichowa la Kamuzu ndi mtengo wa malayina. Tazimveka pamenepa. Pamene ndikupita kumapeto kukufotokozerani ndikufuna chani kuti mumve, ndikufuna mudziwe za Mother Malawi komanso amayi amayiko. Mayiko onse sindingachule onse, koma dziko lililonse lili ni mulungu wawo kuseli kwake amene amampembeza. Mukapita pa Zambia ali ni mulungu wawo kuseli kwake. Iniyo muziona za Zambia, koma kuseli kuli mulungu amene ngati akupanga msonkhano wa mayiko amu Afrika koma kutenga milungu yokhayoka imene ili kuseli, mukasonkhana pamodzi amabweresa milungu imene. Mwachitsanzo ngati dzanali nubwereza za kwathu kuno mmene anali ku LCD Malawi kunapita Jimalayina. Jimalayina anapita limodzi ndi zinyawu, nkhani zosausa kwambiri. Anapita limodzi ndi zinyawu zimene zinakaonekera kumeneku kukayimira msonkhano umenewu. Ndi msonkhano wochitika mwaziwanda, msonkhano wochitika mwachipembedzo cha Satana, chifukwa nzakuseli za zinsinsi zawo za chipembedzo cho. Sono mungomva pano ndekuti mukapeza kuti lichowa limene Kamuzu handulo yake amayipanga kuchokera ku mtengo wa malayina. Ndodo zija zidalipo 6, koma ndodo zonse 6 zinali za mtengo wa malayina. Angazipente black, angazipente chani, koma zinali za mtengo wa malayina. Antiru pamene adaona kuti mphamvu zoyenda zikuchepa sangakwere stepe ija moyenerera, ndi pamene tsopano anasintha kumupasa ndodo yolimba ya mtengo wina. Koma konsekuja kumene amayendera fashion amayendera ndodo ya malayina. Mukazipeza ndodo zicheka munambwezera zinathera kumudi kazidapita kuti, koma mukakazicheka malichowa mukacheke mukapeza kuti ndi mitengo ya malayina. So tamverani mmene mkuluyi ankabwera kuno ku Malawi, anabwera kuti ndi mchikumbe nambala 1 ndulowera kwa Adimaki. Chifukwa chani? Kuli malayina. Iyeyi ankatchedwa kuti mchikumbe nambala 1. Sopano Kashkulopu ndi imene imapanga kulamulira. Kashkulopu ya Malawi inali Fodya Chimanga Mtedza, amenewa ndi makashkulopu. Choncho mukapitano pa kudzabwera kwa mkulu in 1964 na achita dikireya kuti iye ndi mchikumbe namba 1, ndipo chuma cha Malawi chili munthaka. Simbo ya chuma chake inayenera kukhala pa ndondomeko za pa Adimaki pamene pamatuluka kapena kusonkhana kashkulopu ya dziko la Malawi. Kotera kuti mu 1974, 75, 76 makamaka cha ma 70s ndingotero pamene Adimaki imachitidwa fomu, otsogolera anauzidwa kuti mother crop ya ifeyo kashkulopu yathu ndicha
ndi Ntedza, Chimanga ndi zina. Now chifukwa chakuti Malayina si kachikulopu koma ndi mother, muonesese kuti pamene mukuyika Addmark achite hash ndi Malayina chifukwa ndi mother Malawi pa Addmark, chifukwa ndi pamene pali kachikulopu ya Malawi ndi anapanga kuti payambe kudzalidwa mitengo imene, ndipo mitengo ija mbewu yake inkayenda kuchoka kutali kuzafikira m'manja mwa Capital City Development Corporation CCDC nkhani zosausa. Koma ikamakadzalidwa imakadzalidwa ngati mother Malawi chifukwa chakuti mtima wa Malawi uli kwa Addmark, mtima wa Malawi uli kuchakudya, ndi amakachita hash pamalopa. Koma panali chinthu china chake chimene inuyo mungachidabwe kwambiri, ndicho saini ya Nyalugwe pa chikwangwani cha Addmark. Njachani ana Mulungu tizikhala pamwepa nkumamvetsera pang'ono ndi pang'ono kuti tikalimvese Bible likuti musakhale nayo milungu ina koma ine ndekha, musazipangire iwe. Tsopano muyamba kuona idols, mafano mkati mwa masimbo otsogolera dziko lathu mmene sapano Satana akuchitamo apiye koma mwakachetechete kuzera m'masymbols. Ngati kutakhala kuti Addmark ndi chakudya, simbo ya chakudya ndi chani? Ndi Chimangacho, ndi Ntedzawo amayikawo, ndi Ford amayikayo, zathera pomwepo. Nga Nyalugwe auzafunanji? Mukapeza kuti Nyalugwe ameneyi ndi amene mukampeze pa King Lion chair paja, kapena kuti pa Lion chair paja ya Malayina. Now iyi inali simbo ya oyang'anira dziko lonse. Mukamaona Nyalugwe uja anali kamuzu kuchita represent ngati wansembe wa chipembedzo cha Malayina chimene chili depend ku kachikulopo ya Chimanga, Ntedza ndi zina zonse. That's why Nyalugwe zimene ndikufotokozera nizi ndi zinsinsi zimene zimapangitsa kuti mitengo tsopano ya Malayina iyambe kupezeka pa Addmark ponse, chifukwa Malayina ndi mother god. Ndiye mother god akuchita kuti akakhale mayi amayenera kupereka chakudya kwa ana ache, ndi amayenera kuti yeye azifungatira zakudya zimene ndi kachikulopo ya dziko la Malawi, imene mchikombe nambala 1 Kamuzu adadzanena kuti chuma chili nthaka, ndi amayi akuyenera kukafungatira. Izizi ndi zimene mkuluyi anazipanga mwa plani yache, kunzeru zimene anazitenga ku bungwe la chipembedzo cha Satana, the most secret society, top secret society in the world, the dangerous secret society in the world, Knights of Malta. Anatenga kuzimenezi ndi anachita kutibweresera. Koma ichi chinali chinsinsi chayekha. Kodi explanation imene ndikuifotokoza ineyi ndikutenga kuti ine I was a member wa chipembedzo cha Satana. Pokhala member la muchipembedzo chimene chichi ndinali ndi mwayi ozindikira zimenezi ndi kuphunzira zimenezi, kwakuti ngakhale mmene ndimatuluka ndikamayimba nawo ndi Mai Malawi, ndimakhala ndikudziwa kunena kuti Mai Malawi sakonziwa anthu, ndipo Mai Malawi ndi Malayina. Zimenezi ndi zina mwa zifukwa za gawo langa loyamba lofotokozera mwandondomeko ndi kumveseseka kwa chimene chimakhala kuseli kwa maiko a dziko lapansi. Choncho mmene taphunzira tikupeza mfundo yosirizira imene ikupangisa kuti tikhale ana a Malayina. Tamvera, mukapita ku Malayina God ankanena kuti quick to
to be worshipped. Adatero munthu wina pophunzitsa za mulungu amene za fano limeneli. Baibulo likuti musamapembeze mafano, koma nthawi zina chifukwa chakuti simukudziwa mafanowa. Zonena kuti mu nyimbo ya national anthem ya Malawi muli fano, inuyonso mulidziwa, mwina mudziwerero mmene ineyo ndatambasula kuti mukamva mawu kuti ndi mayi Malawi, sakunena akazi angawa, sakunena akazi anu, sakunena azimayi. Ayi, anthu amanena kuti ayi ndi mayi Malawi ndi kuti basi ndi mbumba nambala 1 zakamuzu. Iyayi, that mayi Malawi sakunena inuyo, akunena amene anayibereka Malawi. Chifukwa dziko lililonse lili ndi mayi wawo amene amalibereka, ndipo kuseli ku Satana akamayendetsa maboma amangoyika kwa agwiriziri, ndi agwiriziri ake ndi amene mmaona mapurezidentiwa, koma dziko limakhala ndi mayi wawo. That's why mukayikapo munthu pamenepa panabwera Kamuzu analephera kusintha dziko la Malawi, kunabwera Bingu analephera kusintha dziko la Malawi, anabwera Kamuzu, anabwera Bakiri analephera kusintha dziko la Malawi. Lero tili ndi Peter akubwera kachiwiri akulephera kusintha dziko la Malawi chifukwa sakundziwa mayi Malawi ndi ndani mpaka mutanchita study. Ndi mayi ine lero lokundisankha kukhala president ndiyambira kusintha national anthem. Tsono mu audio inayo tidzabwera ndi design ya mpando umenewu umene ukutchedwa kuti Lion King Chair, umene umapangidwa ndi malayina kuchokera ku Jimalayina God. Design ya mpando umenewu ikamapangidwa ku bungwe limene lolo la Knights of Matai amayipanga motere: amayika pilala pakati ngati nsanamira za miyendo ya mpando, ndi amayika ngati kuti pilalayi ndi chosamira, nsana wina uyang'ana uku kuyimira mzimayi, nsana wina uyang'ana uku kuyimira mzibambo. Pamene papa ndiye mwambamu amakakuyikira nikakona kamene kamakayimira maphunziro, ngati kachipewa kamaphunziro kaja katimakalandira ku university tikamapanga graduation kamayenera kukhala pamwambapa pa mpando umene wa Lion King Chair. Koma mpando umene umayenera kupezeka kokako ngati symbol ya Jimalayina God. It's a symbol of Jimalayina God. Ndama upanga choncho design yake. Ndiye kuti iniye kuti mumve bwino mungopita pa Chichiri Independent Ark mukapeza mmene anauchitira mpando ucha, anachitira chinthu cha. That is a chair Jimalayina God. Uku kumakhala nzimayi, uku kumakhalanso nzimayi, kandi kumakhala nzibambo. Ndiye kuti mukasanganizana misana iyi mukunena the gender equality. Ndiye kuti Amalawi timadusa pansi pa pilala imene icha, koma timakhala tikudusa pansi pa mipando. Kodi ndi chani? Mukamadusa pansi pa mpando mukudusa under the authority, mukudusa pansi pa ulamuliro. You are under control. No matter what it is, Jimalayina must control you. Jimalayina must control your economy. Jimalayina akuyenera kuchita control culture yanu. Jimalayina akuyenera kupanga control chilichonse. Now pamene mukuona Chichiri ndiye kuti muli pansi pa Jimalayina God amene akuchita control chilichonse. The symbol yakuti Jimalayina akuonekabe ku dziko lonse la Malawi lino ndi mitengo ya malayina imene mumakayipeza madimaki kulikonse kumene mungapiteko. Nalonjeza kuti mukhale pomwepo, musachoke, kuti zina mukhoza kuzimvesesa bwino. Na utamverani ndiye kuti mukauona mpando umenewo wa double umakhala ukuwina mukawupeza ku Ghana, chifukwa amenewa ndi amene anali mamembala azisogoleri awo mu bungwe la Knights of Matai. Mukachipeza chomwe chija ku Kenya. Chichiri Independent Ark imapezeka ndi design ija m'mayiko okwana 6 ku dziko lapansi, mu zinthu zosiyana-siyana,
m'malo olekanalekana pa zifukwa zosiyanasiyana amakukupasirani simbo imeneyi. Now ndiye kuti mukapita kumtunda mukapeza kuti maiko amenewonso ndi amene amachitidwa dominate ndi Chingerezi, kuyimira kachipewa folo mukukaona kakamakona folo mumakaona kacha. Ndiye kuti amene anachita hodi maphunziro maiko amenewa kuchokera ku bungwe limene lili la Knights of Malta anawuzidwa kuti ayenera kukhala under British colonial, kumene English ikuyenera kukhala mtsogoleri wawo. Ndi kuti kulikonse kumene kuli chithunzithunzi chofanana ndi Independent Act mumakapeza kachipewa kacha kali pamwamba kuyimira maiko amene ali pansi pa maphunziro koma Chingerezi ndi chimene chilamulire. Mwapaderadera mpando umenewu amawutcha kuti quick to be worshipped. Uyuyu quick to be worshipped ndi kuti chopembezeka mwansanga mopanda munthu wina kukuletsani kapena kukutsutsani, mumayenera kulambiridwa ndi kulemekezedwa ndi owalamula mdziko. Sono Kamuzu anali mmodzi mwa mamembala otuluka ku bungwe limeneli, ndi chifukwa chake chinsinsi chakechi anachibisa ndipo sichinadziwike ndi anthu ambiri. Ife tikuchidziwa chifukwa chakuti tinakhalako m'makomiti ndi kuphunzira nawo zimenezi mu zaka 17 zimene tinali ku chipembedzo cha Satana. Zimenezi ndiye zinsinsi nawo. Part 2 ana Mulungu tizazama kuti kodi kuopsa kwa amayiwa m'mayikomo ndi kuti nanga kutanthauza kwake kumayenda bwanji kwa zinthu zimenezi. Mukapeza kuti mayiko ndi anthu awo amakhala mofanana mogwirizana ndi mchitidwe wa mayi wa dzikolo. Kazumveka zimenezi. Munthu yemweyo angabwere kuno ku Malawi, munthu yemweyo angapite ku dziko lina, koma mukampeza kuti kolingana ndi mayi amene anambereka kanzimu kakuberekedwa kochokera kwawo kama kamuchita dominate kumene akupita kuja, kukampatsa mwayi kapena kukampasa tsoka. So nkhani imeneyi idzafunika kuti titanthauzire pamene tidzayambe kuyamba kufotokoza za mayina a milungu imeneyi. Mwachisanzo ndidzafunika ndifotokozere kuti mulungu wa ku US amene akumutcha kuti Bedinga ndiyenera kupeza dzina lina limene anthu mumalidziwa la chinthu chimene mumachiona chija chinagwiriza ngati dzuwa chitatenga dzanja lina kukweza mmwamba, chimakhala ndi aki imeneja komanso ndi statue imene imalemekezedwa mdziko limeneli. Nkhani zosausa zimenezi ni nkhani koma zosausa. Tizaphunzira bwino dojali mwa satane komanso man and soul nanga akulu akuyukireniwa mpaka pamene tikafike pa chimake penipeni pophunzira mulungu wa ku Denmark amene amantcha kuti Odino, Zeredino, Kolomalodino mpaka tsiku limenero. Amen. Imatchedwa kuti Order of 9 Angels. Limeneli ndi gulu la chipembedzo cha Satana limalemekezedwa kuti Honor kapena kuti 09A. Lili ndi likulu lawo ku United Kingdom, koma lini ma branch kuzungulira ku dziko lonse lapansi. Iwowa ndi amodzi amene amagwiriza makiyi olowera ku ulemerero kwa ndale za dziko lapansi. Kotero president ongosankhidwa, achiwiri awo ongosankhidwa amayenera kukhala mamembala
a order of 9 angels, ona kapena kuti 09 kapena kuti 09. Nkhani iyi ni nkhani yosausa kwambiri imene tinali kunena kuti sizingatheke zipani za dziko lapansi kukhala pa chisankho asanayamba asankha kuseri kuja timakutcha kuti ku LCD. Ndipo ndanena kuti tikhale tikumapereka ripoti la mgwirizano wa zosayina zimene zizichitika mboma la tsopanoli kuti zipweteko zopweteka moyo wa munthu mthupi, zipweteko zopweteka uzimu zimene ziziyenda mboma longosankhidwali pamene ine ndilipo okhala ndi chidziwiso ku zinthuzi ndidzipereka ripoti. Ni nkhani yosausa kwambiri komanso yochititsa mantha. Malingana ndi malamulo a order of 9 angels okhazikika pa usogoleri ndi ndondomeko zimene amasankhira anthu ku bungwe losankha maunduna, mabwana kapena atsogoleri osankhidwa ndi zipani zoyimira pa makaka osankhidwa ku LCD, the order of 9 angels, mbuku lawo limene amazitcha kuti post and share, page number 14, imayika lamulo lakuti onse osankhidwa ayenera kuwerengeredwa ku zaka zimene ali nazo makamaka pamene akulowa kukayimira makaka amene ife tasankha, post of share, page number 4. Ndime 8 ikunena kuti pali mtundu ndi chiwerengero cha zaka za okhala pa mpandoyi. Mphamvu zimatenga nawo mbali pakulamula. Choncho ngati okhala pa mpando angakhale ndi zaka zosayenerera pa usinkhu wa chinyamata, izi ndi zaka zoyambira pa 70 kutsika m'musi, ayenera kukhala pa mgwirizano wosayina kumaliza zaka 10 za usogoleriwo, 5 za gawo loyamba. Koma ngati zaka zake zikuyambira pa 80 kupita kutsogolo, ayenera kukhala mu teremu ya mkati, inner term of satanic term, imene mumampasa chiwerengero cha zaka ziwiri. Ndimafuna nditanthauzire chimenechi. Ine Twaibu Ahmadu Hamid Ali apa the order of 9 angels akutanthauza kuti ku LCD akasankha msogoleri ngati imene adasankhira kuno ku Malawi, amayang'aniranso zaka zimene mwini makaka otsogolera akuyikidwa pa mpando. Akuti zikakhala zaka zake 70 kupita kumusi, amampasa mwayi okhalako pambuyang'anira mbenderayi kwa zaka 10, zimene ndi zaka zofanana ndi materemu amene timatenga kuno ku Malawi. Koma ngati munthu okhala pa mpando pa makaka amene asankhidwe kusankhira ku chipembedzo cha Satana, constitution yawo mbuku lawo lotchedwa post and share, akunena kuti ngati zaka zake zidzakhale zikupitirira 80, teremu ija ya zaka 5 amayigawa ndipo amapereka kaye zaka ziwiri. Ndimafuna nditanthauzire pamenepa. Akati amapereka zaka ziwiri ndikuti inu mumamusayinisa 5 years koma iwowa amamusayinisa 3 years. Nkhani imeneyi ndiyochititsa chidwi kwambiri. Amamusayinisa zaka ziwiri kani, noti zitatu koma ziwiri. Ndi akamusayinisa 2 years, akamamaliza teremu yake 2 years malingana ndi buku limene lilolembedwa post and share lochokera mchipembedzo cha Satana la malamulo okhuzana ndi magulu amene amasankhidwa kudzera ku LCD potsata makaka, muja tidaonera muno kuti makaka achimanga okhala ndi 3 days 3 thing of death -1
adasankhidwa. Osankhayo timamulamulira ife kuno ku constitution yathu zaka 5, koma uku amampasa 2 years. Choncho abwana osankhidwa kuno ku Malawi anapasidwa zaka ziwiri, ndekuti ngati angakhale ndi moyo kupitilira zaka ziwiri adzayenera kusayinanso kuti amalize zaka zawo 5 according to post and share constitution ya satanic imene imayang'anira maiko, mmene ifenso kuno timamulasayinisira constitution za dziko lathu zimene timampasa materemu 5. Now president wathu anapasidwa zaka ziwiri, ikatha 2 years adzayenera, koma kumpasa zaka ziwiri kumene amupatsa kukuyang'anirana ndi zaka zimene ali nazo, health imene ali nayo. Kotero ichinsotu chimakhala chinsinsi choopsa kwambiri, chifukwa zakazo zimanenanso muyezo wa moyo wa munthuyo ndi kuluwika choncho pamenepo. Kotero prediction yawo ikapika pa munthu amene wamtengedwa kukhala mtsogoleri wa makaka osankhidwira ku LCD, boma losankhidwa ku LCD la ku Midima lija adasankha pa 5 September, ndikukumbutseni mpingo limenero limayika zaka za muyezo malingana ndi zaka zake. Kotero ngati bwana wathu wa dziko lino anapasidwa zaka ziwiri, chiyang'aniro ndi chiopsezo tsopano chimakhala kuti zaka ziwirizo mumazitenga kuti post and share, ndi amazitcha kuti lite line. Ndiye lite line ndi line imene imachitidwa draw, imalembedwa pa zaka ziwirizo. Chimakhala no chiopsezo cha imfa kwa munthuyo, pomazafika line imene ya lite line yo amayenera kuphedwa ndi ku LCD ko amayenera kuchoka mdziko lapansi. Chimenechi ndimati chimveke bwinobwino mkhutu mwa munthu wa Malawi, imeneyo ndi lite line imene imalembedwa. Ndiye ndifotokozere bwino kapena nene kuti let me explain. Ndikuti the order of 9 angels ndi gulu limene limachita nawo mbali kapena kutenga nawo mbali ku dziko lino lapansi, kuyang'anira mapresident amene angosankhidwa ku dziko lapansi ndi achiwiri awo. Ndipo lamulo la post and share imene ndi constitution ya chipembedzo cha satana ya zisankho zochitikira ku LCD yo ikuti munthu akakhala ndi zaka 70 kupita kumusi amampasa mwayi wa zaka 10, ndipo lite line ya munthuyu imalembedwa pa 5 years. Komanso amatha kukhala ndi mwayi lite line nkulembedwa pa 10 years. Koma ngati osankhidwa kukhala pa mpando kumakaka amene asankhidwa ali ndi zaka zopitilira 80, lite line imalembedwa pa 2 years. Kotero kuti bwana wathu lite line inalembedwa pa 2 years kuchoka panopo. Zimenezi ndi za ku Midima ndi kufotokozazi zofuna kumvesa bwino ni ndondomeko za anzathu aku Mdima. Musayiwale kuti maboma a dziko lapansi amayang'aniridwa ndi anthu aku Midima. Maboma a dziko lapansi amayang'aniridwa ndi satana. Inuyo mufuna, inuyo simufuna. Mipando ya dziko lapansi amapereka satana. Inuyo mufuna, inuyo musafune. Kotero mundondomeko imeneyi yakupasana mipando kotere kochokera ku LCD kapena kuti kuchokera pa tsiku lija ndinalengeza pa 5 September za amene atazawine chipani chimene chilamule dziko la Malawi, tinati ndi mbendera ya blue, ndipo ndi imene ikulamula. Ndi amene watenga mpando olamula pa mbendera ya blue yokhala ndi chimanga folo chija chimatchedwa kuti 3 thing of death minus 1, anapezeka kuti ali ndi zaka zopitilira 80. Kotero kuti ngati zaka zake zikuyambira pa 80 kupita kutsogolo, akunena kuti pamenepo amachita draw lite line pa 2 years. Ndiye ndikufotokoza kuti lite line yankati ikalembedwa pa 2 years, chiopsezo chimakhala chakuti that lite line omakhala pa chiopsezo chosakidwa munjira za imfa, ndipo mwa njira ina omwewo lite line imatha kukhala prophecy ya anzathu aku post and share
ya tsiku ndi nthawi imene munthu ameneyo atadzachoke dziko lapansi. Mmenemu ndikolingana ndi ndondomeko za post and share amakhala ndi malito line. Now musayiwale kuti malito line post and share 9 the angel the 9 angels zonsezi ndikuzifotokoza the order of 9 angels ndi zinthu zimene zili m'manja mwa Satana. Ndiye ndimanena nthawi zonse kuti za Satana ndi zinthu zimene zimakhala zosadalirika, zosakhazikika, ndipo zili ndi kuthekera 99% kusinthidwa ndi pemphero, kotero kuti zimatha kuwonongeka zimenezi. Koma popanda kupemphera zimene ndikunenazi zimazachitika ndendende, ndipo popanda pemphero zimene ndikunenazi ndiye kuti little line yachita draw pa 2 years, chifukwa munthuyi akukhala pa mpando sakukwana zaka 70 kupita m'musi, akuyambira 80 kupita mtunda, ndi amayikiridwa draw ya little line ya 2 years. Muchitichitira ife munomomu kuti timampasa munthu 5 years teremo, kotero kuti ife tapasa abwana athu 5 years kuti alamulire. Koma kuchipembedzo cha Satana mmene ankasankha pa LCD pa 5 September malingana ndi order of 9 angels mu buku lawo mu constitution yawo ya post and share, paragraph yake 6 ikunenanso kuti obwera kumbuyo amene ndi vice president amayenera nayenso kukhala membala wa the order of 9 angels. Ndi Amalawi mukudabwa kuti bwana akukatana achiwiri ku UK, akukachitako chani ku UK, ayi atenga ndalama za boma akupita ku UK ku birthday, zonena zili mbwe. Palibe kanthu ine bulutu wa standard free, opanda chiyembekezo chenicheni ku dziko la Malawi, opanda zina, ozondedwa, osakidwa, oneneredwa zambiri. Koma tamverani, the order of 9 angels, it's a must kuti munthu amene akutenga mpando wa vice president asayine mbuku la the order of 9 angels, kuti nayenso akakhale olambira ndi kuvomereza kulumbirira constitution imene imachedwa kuti post and share ya chipembedzo cha Satana. Iyenso ayenera kusaina nawo. Ndiye likulu the order of 9 angels lili ku UK. Nkumene akupita msavutika nyamata kunena zambiri, savutika na Brian Banda kufufuza nkhanizi. Khala nazo ni chete, ni nkhani zakuti zikhoza kungokugwira nazo ni pakhosi, zili 9 yaka amene akuyang'anira. Ichichi ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri kuti maboma amene amakhala ku dziko lapansi angakhala titatenga anthu opemphera. Satana akuthesa kupemphera kwawo, akuthesa chilungamo chawo, nkuapotoza anthu amene inu munawadalira kwa khazika oyipa. Lero tsopano ndege ikakangotola mu UK ndikufika pa msonkhano wa the order of 9 angels, ndikuti amama amene mukwadziwacha sazakhalanso amenewo, tsopano ndi mtundu wina. Tamverani mmene the order of 9 angels inatuma nthumwi zawo ndikupita ku South Africa kukakumana ndi bwana wamkulu, pamene timanena kuti akupita ku private trip, ndikusayinanso mbuku lomwe la post of share the constitution ya chipembedzo cha Satana. Dziwani kuti tsopano zimene munkaganizira kuti DPP ikupatsani mwalemba m'mazi, chifukwa tsopano the entire nzeru zawo zonse anthu aja zachitidwa okopai. Satana amatipusisa kutipasa anthu, ndipo zolinga za anthu aja kamakhala m'mipando icha ndi zimene amalonjeza zimakhala zomwezo. Koma vuto ndila kuti mukamamvota munthu kumuyika pa mpando wa ndale, simumakhala mukuvota munthuyo, mumakhala mukuvotera ufumu wa Satana ndiyerekezi. Kotera kuti anthu owayika m'mipando ngakhala kakhala bwino bwanji amakachotsedwa ubwino wawo ndi kuyamba kuyendera lamulo mwa njira ina, amakakhala m'mipando ya chaini yache. Lerolo tinali kunyadira kuti DPP yakhala pa mpando, koma tsopano mulimve dziko layamba gwedegwede amene chifukwa akuyamba kuachotsa pa maganizo awo, kulanda constitution ya Malawi, kulanda manifesto ya DPP. Anyamatawa at the order of 9 angels atenga constitution yonse ya DPP nkuyika nthumba mwawo,
ndi akukapereka ina ya constitution imene ndikuyitcha kuti post and share. Nkhani zimene ndizozama kwambiri, zosamveka ndi anthu ophunzira komanso zosamveseseka ngakhale ni mabulutu. Zikudikira Mulungu atithandize. Izizi ni nkhani zosausa kwambiri. Tikangane pano akupita kuti mayi Ansa, tikangane pano akupita kuti amayi uje, tikangane pano adapita kuti abwana, koma muzidziwa kuti dziko lapansili limayenda mosiyana kwambiri ndi mmene mumaganizira. Anzanga ovota, mudziwe lero kuti dziko lapansi limayenda mosiyana kwambiri ndi mmene ife anthu timaganizira. Ulendowu siwa ku birthday, ulendowu siwa ku party, ulendowu sapusa Malawi, si ulendo wa nthumba mwa munthu. Ndi ulendo onena kuti ndi boma. Oyendesa boma amachitidwa drive. Nchifukwa chake mayi Ansa akanika kutenga ndalama za nthumba mwawo, sikuti alibe. Koma ntchito imene akukagwira kumene koko, chinsinsi chake nchakuti the order of 9 angels ikufuna ikagwira ntchito yake kumene ku constitution yayikidwa, zolembera ma red pen ayikidwa kale pa mpando, akafikira usaina. Bwana nakasayinira ku John, nkhani zosausa mpaka tsiku la maomboledwe pamene ana Mulungu tidzakhale tikufunafuna tsiku la kubwera kwa Yesu. Munthu adzapumula tsiku limenelo, kulibe chipani chimene chidzapumuza mavuto a munthu mpaka na Yesu atabwera. Iye anati, mtendere wanga ndikusirani, mtendere wanga ndikupatsani, mtendere umene ndikupasani ine ndi olekana ndi umene dziko lapansi limapereka. Ana Mulungu simuzawupeza mtendere kudzera muzipani. Anamiwa abangula mpaka zafika tsiku lophedwa kukapumula. Anyamata mubangula mpaka tsiku lophedwa kukapumula. Achina ndevu zamwayi muyesesa mmene mungayesesere, koma mpaka tsiku lolowa m'manda. Mawu anu, kulankhula kwanu, kulimbika kwanu, nzeru zanu zimene mumalengeza nazo mauthenga olekanalekana a dziko lapansi la Malawi kuti lilunge, lidzayenda langizolo koma minga mpaka pamene tsiku la maomboledwe likukwana. Dzikoli lidzakhala pa chipanipani ndi chipanikizo chachikulu kwambiri, chifukwa anyamata mwapita ku sukulu, anyamata amene mwaphunzira, anyamata amene mwasankhidwa maufumu, mumve mawu yawo. Ndamozi okha ndikulankhula ine ndi Brother Tribe Ahmadu Hamid Ali. Dziko lapansi limayenda molekana ndi mmene inu mumaganizira. Ndibwereze, dzikoli silimayenda mogwirizana ndi mmene inu mumaganizira. Zimene mumazionazi si zimene zimachitika dziko lapansi. Zimene mumathamanga kumakavota kumapanga zonse zija si mmene kumidima mmene amaganizira. Amenewa ndi amene amatipanga overpower. Muziona lero kuti tikuchitidwa overpower. Chikukanikitsa kuti DPP pamasiku amene yakhala ili iboma iyambe kupanga implement zimene idanena zija. Sikufuna kwawa, akufuna makusanaja, koma kuli mphamvu zimene zimagwira ukapolo. Ndiye lerolo musadabwe kuti kuli maulendo akachetechete, ma private trip, ayi the order of 9 angels, kapena kuti 909, kapena kuti ona likulu lawo lili ku UK. Ndi kumene kukupita mwanakazi. Mwanakazi thamanga, mwanakazi thamanga mpaka tsiku la maomboledwe. Amen.